Phung ai sekang jarawa hor khamani patimong patika bugra khorni Indranagar English medium rugnokni ganti nogo o salni phungo midday meal ni songnai songnokni doga khulukpuro songnok bisingo hor khamai tongma nokha obotei patimong patima bai achoma chalai jagrung nokni phrangnai jogrok nok hok phal nok tang nok ni yagulo tabukhai deramungni hor bai khamka rung nok ni midday meal ni songnok srangshani phungo o patimong patika bugra khorni Indranagar English medium rung nok ni songnok bo sabo bo jani soksawi rikha o salni phungo midday meal songnai rok songnok ni doga khulugoi naifuru nugui mankha nok bisingni hor khamui tongmani aboni bai logino rung nok ni phrangnai rokno sawi rikhaino borok phai sokbaikha khoroksa sukno soksawi rikhana hwnei kha khlai laika phrangnai rok আমরা তো যথারীতি স্কুলে 6:30টায় আসি 6টার আগে আমরা আসি তো আমরা আসার পরে প্রেয়ার করলাম ক্লাস যার ক্লাসে গেলাম তো রান্নার মাসিরা এসে রান্নাঘর খোলার পরে মানে খুলে আমাকে ডাক দিয়েছে ম্যাডাম আসুন এখানে এই অবস্থা এসে দেখলাম কি অবস্থা মানে এরকম ছাই হয়ে আছে আগুন একটু জ্বলছে ধোঁয়া একদম মানে খোলার পরে একদম পুরো ধোঁয়া ক্ষয়ক্ষতির মধ্যে তো এখন আমার রান্না করার কোনো আর ব্যবস্থাই নেই সব যেখানে মানে লাঠি ছিল যেগুলি সব পুড়ে গেছে আর গ্যাস সিলিন্ডার খালি Khursatai kelai o rung nogo waino sikok bai khokjakmani patimungo patimungno tuyo wak khthang perma hai ungjak kha phrangnai jorok patimungno tuyi kubuni nachirmungni sanmung tisalaika borok bi report kokharang